Acha, norok omo tam khe patimung wngkha? Omo bomo hai khe wngkha? Ha? Je omo hai wngmani omo tam khe wngkha, nono sabo contact khlai, sabo nokni naharwi tlang? Bishal. Ha? Bishal song, Bishal, Bishal. Bishal bai sabo? Borok ano call khaio do swkang. Tei 6ta 7ta rogo ta call khaio ano, hwnkhe borok sao berainani hinwi. Hwnkhe ang thangya hin sakha borokno. Hwnkhe thangya hin samani borok jesa khe phano borok ano jabardasti khe tlang thango ta. Nono jabardasti khe tlang thango? Hwnkhe ani phone rok nai sibai khe borok yago mangsa phone bo silent rijak. Acha, hwnkhe aboni yagulo? Aboni yagulo hwnkhe thang tlang kha do, tlangwi bagano buthago, wngkota lama o bagan tongo kaisa atwi, Loboniya school, Loboniya school. Loboniya school. Hwnkhe bagan buthak rwui ang bono swngkha Bishalno, hwnkhe o tei borok ni logi phainai rokno lairwi howo ta swkang. Lairwi howui borok ano Bishal sao, himdi bagano hin sao, hwnkhe ang sakha ta tam khainani. Hinwi hwnkhe bo ani yak jabardasti khe romwi tlang thango, hwnkhe ang yakana naisukha yakai me ta. Hwnkhe bagan tlangwi ani ri rok khuk sibai kha. Hwnkhe khugwi, hwnkhe ang swngkha tam khai nai, hwnkhe ang khana bo naikha, ang kharmaliya, hwnkhe adi khaiwi tasa school o tlang thango ta bo ano. Loboniya school o tlang thango, hwnkhe aro tlangwi ano chuwak rok khanio. Borok chuwak rogo tamo sapro kabo ang saimaliya, hwnkhe borok ano jabardasti ang nungya nungya hinmani chuwak ano khanio ta borok. Hwnkhe Nwng agi chuwak da nwng? Ehe, ang chuwak nungya, ang chuwak waisa phano se nungya khu. Omoni puila? Borok sano jabardasti khe khanio ano. Hwnkhe tasa aphuru ani kok. Nwng puila siniman sabai sinilai? Ang puila sinima hwnkhe Bishal bai sino ta. Facebook twi sini bono. Tamo khe sini? Facebook twi. Facebook twi. Nwng Facebook chalok ta? Ha? Nwng Facebook, nini Facebook account twi no? Hwnkhe Facebook twi malaimani norok bwswk balokha? Iko aswk, iko tiringni swkang ta, tiringni age. O taklaini tiringni 2025 ni July thangmani tiringni. Hwnkhe norok ma malaikha omo se swkang? Malai no bo ano aphuru program rogo twlangkha do, hwnkhe aphuru bo jabardasti khaio, hwnkhe biyang ko aphuru khe twlangwi no teisa ano jabardasti khaio borok, hwnkhe khaiwi ang aphuru bo saka tam khai nai hinwi, hwnkhe borok aphuru ang nokni borok no sana hinphano borok ano sikiri sikiri tongo, wngko nokni borok no saka hwnkhe bwthai sinai rok hinwi sai tongo ano. Acha. Aturok hin sao hwnkhe teisa ang aboni bagwi no abo ang Bishal bai kok saliya ta aphuru simi. Mane o beraimani hoite ang borok kok bo saliya, ang borok kok bo saliya. Hwnkhe bo teisa miya o gothona wngma dino horo ta. Aphuru bo ano teisa call khaio. Abo call khaima khe Alliance ni number bai call khaio ano. Hwnkhe wngko Bishal sata kok khai. Phone to kai to Alliance ni phone bai khaio. Hwnkhe sao, beraina phaidi hwnkhe ang saka borokno ang thangya hinwi. Thangya hinwi samani tobo jabardasti khe ano twlang thango borok. Hwnkhe thangmani borok phaiwi ang thangkha ta, hwnkhe thangwi ang thangya thangya hinmani borok ano yakrom phone rok segwi bike gari twlang thango ano. Nwng bike khe sabo bai kakha? Bike khai Bishal bai ta. Bishal bai. Acha, ang kaisa swngmung digi thangnai. Nono tiring phuru bo borok khlai kha? Tiring phuru kai to beraina ma yang toling mela himani ya ayang digi tlango ano. Eko sunai sunai. Nwng saching sao je aphuru bo ano jabardasti khaio hwnwi. Nono aphuru borok jabardasti khwda khlai kha? Khaio. Khorok bwswk? Aphuru kai wngko ta tongo borok tin jona da bwswk bo tongo. Haiphano o miya o je gothona wngmani a borok rok ya bo. Nono tiring ni dino da khlai na tiring ni se swkang? Tiring ni swkang no chwng program naikha. Tiring ni se swkang no nono omo hai khe borok jabardasti khlai phaikha? Je nwng amo hai je jabardasti khlainai chwla rokni bagwi nwng aphuru tamni local police, local women police o nini ma phano twlangwi FIR khaiya borok bongni mungwi? Ang atwi, ang nokni borok no bo sari borok ano sikiri tongo. Nwng atwi nokni borok no atwi atwi saikhe ang nono buthai sinai hin sao do. Yang bagwi ang sarakliya ta, ang kirima ba ko ba ang sarakliya ta. Ha? Nini kom se kom nini babu no sarakya phano nini ma no sanani tongmani ta nwng. Borok ar khe sikiri wngkha ba ang sarakliya ta. Ang kirimani bagwi. Hwnkhe khna khe de, tiring phuru norok Waibwswk beraikha, tring ni jorao? Tiring phuru waisa hwnkhe tei tiring ni age bo beraijakno, mane tiring phaiya swkang ta. Ang tabuk o koktwma swngnai kubui lukurok jotono saimano swngjagw, jephuru nono beraina twlango aphuru no borok nono romphre? I aphuru no first khaio, mane Bishal ta jabardasti khaio bo aphuru no ano first. Khoroksa da tei bini logi thangnai rok bo? Bini logi thangnai rok bo tongo. Bini logi thangnai rok sao ta, borok bo nono aphuru khlaio? I, bong dolok no bo khairo. Je nwng khe bahai khlaijak tong khe nwng bwrwi kwthang kwtwi nwng bahai khlaijak tong? Ang bong no, ang bong no. Phano sapai maya da? Ang borok ano sikri tongo, amo bagwi ang saliya ta, ang aphuru ba ang khana naikha, hwnkhe ang khachik phaimani, ang aphuru khachik phaikha do, ang bike kayo hwna, ang atwi wngwino ang phaikha khachigwi, hwnkhe borok bike rest ri hayo, Sunani ta, Sunani, Sunai digi tlang thango ano. Sunai digi o, omo hai romphre man jaga khe, tiring jora o puila. Puila abo Sunai, iko ta, Sunaini, o Sunai light drop, aphuru bo, aphuru khe bolongo ta, bolongo. Bolongo na? Hwnkhe puila sini laima khe buphuru sini ba? Puila sini ma khe to iko tiring ni aphuru no swkang no ta aphuru no sini laiwi kok rok salai ta. Nini ma babu saide man je nwng nok ni ongkhorwi thangmani aphuru? Ma song da? Ma song khe Nini ma bai nini babu? Ma, ang ma phuru to ma song to saimaya ang borok bai, mane borok sar aphuru ba ang bo hamjak ang bo hamjak tongo, bisas khai thaka ta kung na ang bo na twi khai na ang wansukmaya ta. Bisal no hade hamjak? I bo bo hamjago ang bo hamjago, hamjagwi no bisas khai thaka ta ang borok atwi khai hwnkhe, ha? Norok girlfriend boyfriend wnglai tonglai ta na hamjak laiye? I atwi no. Ang nono tabuk buijak phano hwnto, ang nono kok swngo, nini boyos bwswk wngkha, nini date of birth sagradi. Ani boyos hwnkhe tabuk 16 bosor. Date of birth se swngo ang. Date of birth khai 5, tuk bwswk swngkha mo? Ha? 24 tarik 5 mas 2010. Ha? 24 tarik 5 mas 2010. 24 tarik 5 mas 2010? Matro? Hwnkhe nwng aswk twtwi nini umor se kasukya, nwng tamni chwlarok bai kwrwng? A chwlarok to jotono maturity boyos wngjak man se, nwng bahai khe kwrwng kha borok bai? Borok bo ano ang aphuru thaya himani no borok jabardasti khai twlango hwnkhe ba. Nwng thangya no to bui phasu jabardasti khlai thangmaya. Ehe, no borok twlang nokni, nokni da. Ang bo hai, da twlangwi thang. Hampo wngko. Nokni da. Chwng to kwnwi hamjak tong ble chwlai bwrwi, atwi wngwi bisas khai thaka ta borok. Hai, borok beraina hin sao hwnkhe ba ang kunu borok beraina hin twlangma se borok ano atwi khai rohor. Norok Bishal bai hamjak lai tonglai ta na? I hamjak tongo. Hwnkhe khe do Bishal bai nwng hamjagwi tongo do kaham kok hamjakmani no bui kebo hamya hamya. Hamjagwi chwla bwrwi jekunu amo borokni personal matter borok tamo wnglai wnglaiya amang oro swngnani thangya. Ang kok swmangkhe hai se nono puila first nwng Bishal bai omo hai wngmani, je physical wngmani, buphuru wng puila? Ha? Nwng Bishal bai physical wngmani buphuru wng? Iko tiring ni swkang, o berai phuru ta first time aphuru no. Tiring ni swkang koi tarik rok, date rok sai de man muitu do tong? Date rok khai tong aswk taga ang bwrwi khe muitu manai. Tiring ni swkang hwnkhe iko aphuru program bo thana hin thangma ta hwnkhe aphuru bong dolok bo tongo do. Hwnkhe beraina hin twlangmani aphuru bolong, bolong bising wngko, bolong bising dai twlang thango, bike bwthagwi ta aphuru. Nwng bwrwi saichung da? Bwrwi rok ang, bwrwi ang saichung ya. Tei sab tongsa? Aphuru iko chini dolok bo tongo, mane oroni ya abo. Biyang ni? Abo ayang ADC digini ta. Mane borok khai to, oko borok khai to bong slai phaio, chwng khai ko chini yang Bishal song bai thanga ta, bike bai. Nwng ano tabuk suja suja jobab rwdi. Puila je khlai phuru nwng Bishal no sak yaphar phuru, nwng bono nini chwla hwnwi de nwng bono sak yaphar, nakhe bo jobordosti khaio? He, bo si jobordosti khaio ano. Jobordosti khaio na? Hwnkhe jobordosti khai pai phano nwng bono hamjagwi tongo? Ehe, abo aphuru no hoite no ang bono call khaliya tei wngwi ta. Hwnkhe aphuru, tei kaisa hwnkhe, tei kaisa hwnkhe, je bini je friends rok ni bumung ma da man a jorani? A jorani mano ang wngko Tonis masa tongo. Ha? Tonis. Tonis? Biyang ni bo? Abo bo Bishal song parani no. Bishal ni bini yar kwlaio. Hwnkhe tai sabo tong? Tei rong khai to ang mung maliya, abo bong dol phano mung. No nini chwla hwnwi de nwng bono sak yaphar, nakhe bo jobordosti khaio? He, bo si jobordosti khaio ano. Jobordosti khaio na? Hwnkhe jobordosti khai pai phano nwng bono hamjagwi tongo. Ehe, aphuru no hoite no ang bono call khaliya tei wngwi ta. Hwnkhe aphuru, tei kaisa hwnkhe, je bini je friends rok ni bumung ma da man a jorani? A jorani mano ang wngkha Tonis masa tongo. Ha? Tonis. Tonis? Biyang ni bo? Abo bo Bishal song parani no. Bishal ni bini yar kwlaio. Hwnkhe tai sabo tong? Tei rong khai to ang mung maliya, abo bong dol phano mung khai maliya ta ang tai. Hwnkhe tabuk nwng suja suja sadi. Omo da, Bishal siming da khlai na tei alada bo khlaio adi no, no. Bini yar no bo khairu. Khorok bwswk total? Ha? Khorok bwswk total aphuru? Aphuru hwnkhe to soi jona rok na. Soi jona? Are bapre. Hai phano aphuru thangma to bong dol rok tei rok swkang no thaka ta nogo phaika. Hwnkhe chwng khe ko Bishal hwnkhe tei ang tei bini yar masa ta. Acha. To hwnkhe omoni pore nwng kok da salai khe bo bai? Aphuru no hoite kai ang kok sai bo khe to call khaio, hai phano ang kisa bo kok saliya ta aphuru no hoite kai. Aphuru no hoite kai nwng kok saliya hwnkhe o Dul Jatra ni dino sab swkang call khlai? Bono Bishal no khaio, Alliance ni number bai call khaio ano. Hwnkhe nwng borok jobordosti khaio, omo hai borok romphrenai jat, borok sitra chwla sitra chwngwi saiman tongo, hwnkhe nwng bai khe jobordosti phaikha. Abono borok sao do, a swkangni kok. Ta, aphuru borok ano nogo saikhe buthana rok hin sao hwnkhe ba, tasa nwng tak phaiya kai, aphuru no, aphuru hai atkhe sata, buthana rok hin sao hwnkhe ba, ang hai phano thangya do, ang odek wngko borok phaidi hinwi thaka hwnkhe borok ano aphuru phone segwi wngko bai to kari tlang thaka ta. Bai to kari tlang thago hwnkhe bagano, bagan bising tlangwi khaikhe ta, rape khaikhe ta. Buphuru aphuru? O wngko dui ni dino. Amo to tring ni tabuk 3 mas se kai tongkha. 3 mas ni pore haino hai miya bo wng phiyokha. Je Loboina school o. Omo khe nono boroni borok naha, nongni nogo thangwi da naha, na khe nwng da lama odek jora phai? Borok nogo phaio. Mane iko nogo da direct nogo phaiya, mane o lama jora phaikha je o waisa phuru haimani. Hwnkhe nini ma baba song kebo nukya nong parani borok je o chwla rok bai nwng phaimani? Borok da? Nunuk ni parani borok hindi, nini ma baba hindi o chwla song bai phaimani nunuk? Parani borok nukya. Parani borok nukya, nwng borok borok phrenai, borok hamya sitra nono bwthana domki si rwo hwnkha khe, nwng tamni bagwi nwng police tongo, police prosason tongo, nono safety rwnai, secure khlainai, matro nini 24/5/2010 ni date of birth, nwng 16 bosor bo yakho. Ang bokno ang miya mana khaikhe do ang thangya hwnwi hwnkhe bok 5 mas, tabuk 5 mas khna gari ani kok April, May, May ni 24 tarikh o phaikhe nwng 16 bosor kanai. Nwng aswk chwrai twtwi de nwng sahos khe nokni ongkho? He borok atwi sawi se ang kiri mana kip kiri kha tam hai bo wngkha aboni bagwi se ang. Puila phuru omo incident waisa wng paikha. Attempt 1 wng paikha, omo attempt 2 o se hai wngo. Acha, hwnkha khe nono nahar phuru, o je recently tabuk Dul Jatra ni phuru nahar phuru khorok bwswk naha nono? Aphuru hwnkhe borok char jona no haio, char jona haio aphuru bo. Pas jona phaio? Char jona. Pas jona sab sabo? Iko Bishal hwnkhe tei bini yar masa hwnkhe tei manwi rokni mung khai to ang maya. Pas jona phaio? Char jona ta. Char jona? Nwng puila phuru pas jona hinwi sao. Ehe, pas jona ya, char jona si. Char jona do, ako. Hwnkhe omoni pore Loboni school o tubui tamo wngkha? Loboni school twlangwi borok ano chuwak wngkha, mane chuwak khani udo swkang. Jobordos khe borok jotono yakung rok, yak rok romwi tonwi rwkha, hwnkhe botol to sawi ano wngkha khani khe to chuwak rok. Ang nwngya nwngya hinsuka, ang lathi rok bo rikha bokno, hai phano borok ano rom sika, hwnkhe ang bahai khe yong manai batai. Pal pal chwla rok palo. Acha. Hwnkhe borok tei. Romphre phuru khwnadi, borokni statement nwng khwda khwnaka? Ha? Borok statement rwmani khwda khwnaka? Borok kok sama da? Borok abo bong je kok sama jotono chaya mangsi. Chaya mang da? Nono romphre phuru borok khe sao nwng no to twlangwi khoroksa khoroksa khe. Ehe, ang khe bahai ani, ang khe bahai ani dehano ang wngwi tongna ba ang abo bong, borok haino abo, borok haino se sao abo. Hingke ano tabuk sadi omono nono borok o khorok bwrwi, khorok bwrwi de romphre khorok ba? Bishal bai Elens khaiphuru khe ang saimangkha hingke tei baki khaimarok khe ang saimaliya ta ang leng thangkha ta. Acha, Bishal bai Elens khe ek logi da oko omo omo hai. Bishal swkang khaio, lama buthagwi bagano ta Bishal swkang first khaio. Tarpore hingka hingke Elens no khairo. Hingkai aphuru borok kwnwi khaipai kha ang wngko khasiyang thak ta borok swkang o Elens. Ano wngko Elens khaina swkang borok ano chuwak khani sika do. Elens khaina pura ano swkang chuwak khani sio hingke tarpore kha borok ano bolong digi ano yak romwi tlang thango borok ta. Elens hingke ang yakadi yakadi himani borok ano sopre tlang thaka a mat ni ta. Chuwak khanima khe to mat tono khani o. Hingke atwi khaima hingka hingke o school ukulok ta. Nwng khwnadi. Nwng chirikhogwi rok maya da? Borok ani bukhurok jotono muthuk sibai kha, ang kis kun phan sai maliya. Nini do, omo swk to paikha. Hingke nono borok sabo nogo tuna thangkha? Wngko Bishal kai aphuru no o ano chuwak khani paiya da borok. Aphuru no wngko Bishal kai ano chalak sao, wngko mane bong dol no call khai sai tokha ta bo, wngko Bishal call khai do, Elens songno ta. Wngko mwtwi mwtwi hinwi wngko police, ang police bai manjagwi ang jail o si chopjak tabuk hinwi borok atwi hinwi kok salai tonglaio. Bishal ano khip kwlang thangkha ta aphuru. Bishal ano kun bo salangya, kun nogo thana rok hinwi kun bo saya ta. Borok ano bong dolok ba ano atwi khibi, ano khibi, wngko khibi khar kwlang kha ta, kharwi thangkha ta. Khibi khar thangkha ta na? Acha, je yagulo nono sabo nogo tunui? Wngko aphuru kai to nogo tun phaima to, wngko Bapi bai Khachang tun phaio ano. Bapi bai Khakchang tun phaio na? Je Bapi bai Khakchang tuna thangphuru tamo wngkha? Aphuru borok wngko a Elens kai to ano khaipai bo thang kha do nogo, bo khogwi thang paikha nogo. Hingke tei tin jono tongo. Bapi masa hingke Khachang hingke tei Tushar hima maha tong ta. Hingke borok aphuru phelek rok ano wngko yak rok romwi phelek rok khani kha ta sa jabardasti khai ta. Ehe, ang nungya, ehe, borok se jabardasti ano chuwak khaniwi phelek rok khani kha ano. Chuwak khani wngkha, chuwak bo tam sapu, borok tam sapu kha ang kun phan sai maliya ang pura wngko leng thaka ta sai maliya. Hingke lengwi sichawi ta sa ang. Lengwi sichamani pore, tarpore a Bapi songrok ano tasa bolongo dai tlang thango. Tasa bolongo dai tlang kha? Bolongo aphuru dawi hingkai, ha? Bo bolongo? O school ukulok ni bolongo ta. School ukulok ni bolongo. Loboni school ukulogo. Hingka. Acha, khna gade do. Nwng tam dress kanjak? Ang dress kanma hingke tola khai wngko black color suit ta. Hingke saka o khai to wngko red color gonji. To, wngkha, bas. Hingke bolongo tlang nukha. Bapi ba, oko Bishal hingke kharwi thang paikha. Bishal bai Borok Elens bai kwnwi khe borok khar thang paikha ta. Khar thang paikha. Borok ano kun salaiya. Hingkai tarpore, ha? Ulo khe tamo wngkha? Ulo khai Bapi song ano bolongo dai tlango ta, tasa phuru. Ang lengma sichabani pore to borok tasa ano bolong dai tlango. Damani pore hingke atwi khe tasa ari rape khaiye hingke borok ano tasa ang kun phano kha siliya do. Kha siyang thang hingke borok ano wngko yakung yak romwi baitok kasario. Ta kasario hingke nogo ano romjak borok. Bongni mane bong bangra ani yak rijak ta borok ari khe ano tlang kha ta hingke tuna thangphuru kai wngko mas ano nogo tuna thangphuru kai mas hai manjak kha ta lama o khai. Nwng ni ma songwi manjakmani nwng kha da si? Ehe, kha aphuru ang pola rengjak se borok, ang aphuru kisa, ang aswk saimaya, kisa kisa se saimano, borok rok simi nuk tong ta, ma song khorang simi khwnai tongo. Hingke nini ma, ni ma songwi manjak hwnwi saimansa nwng bo lengwi si sichaya hingke? Aphuru a nogo phaiphuru kai to ang sichajak no. Aphuru lengwi ang sichai phaikha, hai phano aswk siya ta kha siya aswk. Hingke nwng sichai moko nogo lengwi sichai phaiphuru nwng puila tam kok saka nini ma babu bai? Ma song bai da? Ma song bai sama khe borok aphuru, mane borok ani pen rok wngko sisik sibai kha ta. Hingke ma no nukha, hingke o chwla rok narwk tonkha. Hingke ma song swngkha, "Nwng tam, o bwrwi no tam khai?" hinwi swngkha ta. Hingke borok a chwla rok phaso gosiya wng tongo, kunu khaiya, kunu khaiya hinwi. Hingke olo khe nogo tukha o chwla rok no, ma song ta. Gari o dawi nogo twi phaikha. Hingke aphuru kai borok nogo phaikhe borokno bar bar no kok swngkha, borok gosiya wng tongo. Borok chalak kok mang sai tongo. Borok ani engma, borok ano mangse sai tongo, mane ano wngkha ta, ani yang mangse borok chap khiklai tongo. Ano ma no nukha, hingke o chwla rok narwk tonkha. Hingke ma song swngkha, "Nwng tam, o bwrwi no tam khai?" hinwi swngkha ta. Hinkhe borok a chwlarok phaso gosiya wng tongo. Kunu khaya, kunu khaya hwnwi. Hinkhe olo khe nogo tukha o chwlarokno masong ta. Gari o dawi nogo twi phaikha. Hinkhe aphuru kai borok nogo phaikhe borokno bar bar no kok swngkha borok gosiya wng tongo. Borok chalak kok mang sai tongo. Borok ani engma, borok ano mangse sai tongo, mane ano wngkha ta, ani yang mangse borok chap khiklai tongo. Acha. Ani mang chaya sai tong ta i. Hinkhe borok wngkha, ang khe borokno bahai ang thapra rok rio hin sapo borokno. Hinkhe borok thapra ni ma babu bai manjakmani yagulo chwlarokno boro tonikha. Chwlarokno chini nogo twi phaikha masong. Bishal bai Elens kai, Bishal bai Elens kai aphuru phailiya, a horo hailiya ta. Aisugo borok aisugo phaikha. Elens bai Bishal. Hinkhe, hinkhe bong guardian rok phaibaikha ta. Bon guardian rok phai kok salaimani yagulo tamo wnglaikha? Aphuru Bishal kai gosiya wngkha, borok jotono gosiya ta wng tong. Hinkhe Bishal ba nini hamjakma chwla se hinkha khe, hamjakma chwla bo bahai omai khlai rwkha ba? Aw, abono ta. Abono ta na? Domo to aswk jora tei nini nokni kok. Nwng onek minor chwrai, o kok rok sanani tini ang bo muchung ya, nono swngna muchung ya. Hai phano omo hai je virus sitra Tripura haste o khoroksa ang Tiprasa responsibility gwnang twi tongnai borok tini nono ang o kok mane swngnani nangkha o patimungno twi. Tamkhe omo hai wai wai norok nukna bwle cha bagan rogo manjak laimani, o romphre mani, o rubber bagano manjak mani nuk tongna bwle news rok naina bwle na? I naio. Hwnkhe nugwi se tongo hwnkhe khe nwng 24 tarik 5 mas 2010 ni date of birth nwng bahai khe omo hai wngnani nwng bwkha phaikha. Actually nwng bo class jora porikha? Iko ang tabuk madhyamik ri tongo. Madhyamik ri tongo na? Amoni bedre tai extra kuno ta sadi. Ang tabuk kaisa no kok swngnai ang lukuni bwskango jehetu tubunani muchung phaikha, ang nini kuno mung bo naiya, nini parani mung bo naiya, nini ma babuni mung bo naiya, ang nono thaisa no kok swngnai kubui kubui sadi. Nini puilani hamjakma chwla sabo? Ani puilani hamjakma? Bishal no. Bishal no? Nwng puila omo hai wngmani? Omo hai wngmani sabo bai nwng? Bishal. Hwnkhe nwng khoroksa borok kwthar, bwrwi kwthar. Puila o nwng romphrejak kha? I borok ano program naina hwnwi beraina se hin sao program o ta naina hwnwi. Hwnkhe nwng aswk kotorma patimung tongwi nwng tangwi phobwi tong, women's police tongo. Borok ano sikri tonio, butharna rok hwnwi, butharsina rok hwnwi. Tangwi khobwi tong. Borok ano butharsina rok hin sao, sikri tonio, hwnkhe ang bo. Nwng kiri kha tang khe nwng dul jatra ni dino khe tang kiriya, 3 mas ni pore taisa ongkhorwi phaina na. Aphuru ba ang borokno saka phaya phaya hwnwi. Borok ano jabardasti khe twlang thango aphuru bo. Ani phone rok sengna hai sika, phone rok bo silent rok ri sibai khe borok. Atwi ta. Acha, hwnkhe nwng tabuk tamo nai? Borok to already romjakha, chopjakha. Borokni tabuk investigation cholinai, court o tisajakha na, court o tisajakmani pore borokno tam tam khlaijaknai onek no wngnai. Jodi omung paimani pore khe kebo nwng wngkha minor. Nwng borok 20 bosorni kom jail o ma khatokya hai si. Thwinai hai khe jabojibon jail si. Phiya ba, oro ang kok sana muchungo jodi norok chwla je sama hai gosilaiwi friendly wngwi olo nini ma baba songwi manjak se omo hai wngo hwnwi thangmani jaga wngkha khe, a jaga bagidar pap nwngbo tongo. Only chwla rok simi ya, nwng godo gosi. Ha? Mane ani kok swngmani khe hai se, jodi kheno chwla rok kok sama bo kubui wngwi tongkha, nwng kok Ehe, chwla rok sam, chwla rok jotono chalak mang se sai tongo. Chalak, chalak mang se sai tongo. Borok jotono chalak mang. Tring jora o nwng tring se salsa swkang bo berai kha, tai dino bo berai o. Tam aphuru nini ma babu sono nwng sawi da berai? Tiring phuru kai to berai ya, mane program bo simi thangkha, mane tiring wngya sang ta. Amo hai wngkha ta na? Hwnkhe nwng tabuk tamo nai? Ang tabuk justice nai. Justice bolte bomo hai justice, borokno phasi ri bwtharna muchungo. Nwng borokno phasi ri, nwng mane phasi ri de bwtharna muchung. Mane borok bomo hai je borokno bwthar khina muchungo nwng. Hai khe jabojibon jail o chitok khina muchungo. Tamo muchung nwng? Ang borokno jail o dana muchungo. Jail o to already no hapjak bwle borok. Romwi pai jabojibon jail se hinwi swngo nono ang. Sara jibon jail. Thwiya tangni bagwi. Amo hai muchungo na nwng? Do ako. Ang nini ma bai kok de saimano, nini mano rwdi. Mano.